Trudi, widder Italien heuer? Ich weiß net, hey. Was macht ma denn do schun großartig? 2 Wochen lang faul am Strand rumflackern, in der Sonn brutzeln und e wenig bleed schauen. Eigentlich is es doch daheim aa ganz schee. Ja, daheim is ganz schee, do hast schun recht. Ja, gut, dann mache ma dies Jahr Urlaub daheim. Ja, gern, is ma aa recht. Du, es gibt so viel Sachen, die wo ich schun lang emol widder mache wollt. Ja, zum Beispiel mit em Radl die Salzach entlang und Richtung Salzburg fahren. Ja, oder emol widder bergwandern. Für den Anfang an Hochfelln. Ja, oder mol ins Burgmuseum. Ich möcht so gern emol in des Burgmuseum widder eini. Do san so scheene Ausstellungen oft. Na ja, oder Neu-Eding zum Shoppen kannt ma fahren. Oder in Alt-Eding, do war ich schun ewig nimmer. Ja, do kannt ma ja zu Fuß hiwandern. Ja, des is wie Wallfahrten. Ja, Rudi, was meinst denn? Wo möchtst denn du hi? Italien. Italien. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.